¿Sabes qué es FERCAM? Es la Feria Nacional del Campo. El punto de encuentro donde la tecnología agraria más avanzada de España se une a nuestras tradiciones. Y todo ocurre aquí, en Manzanares. Una ciudad hospitalaria, rica en historia, con vinos y quesos de prestigio mundial que conquistan cada paladar. Quédate a descubrir una tierra llena de oportunidades, cultura y sabor. Manzanares y FERCAM, innovación en el campo, orgullo de nuestra tierra. Ven a conocernos.